abanye wava amahemhem athi hayi waye kushumayela ufocuse kwicomedy ubhizi necomedy akasashumayeli no bayaphazama because andihlali nabo ndihlala eBhayi ngoku abantu abasebhayi abandaziyo uba ndiyahamba icawe ifundi ngayeka icawe mna rasi ndingafa nanini na because impilo yami ikhavwe icawe ndathi ze ndibe ngumuntu ndahamba icawe yebo so soze usathana sendimthuke kakhulu andinawukwazi uphuncukana naye unobangela ndenza icomedy kugqama icomedy ndaziwa ngecomedy abantu abaninzi abayazi noba ndiyakhonza abayazi noba ndingumfundisi bacinga ndiyadlala kanti ndithi mhlawumbi ndingumfundisi odeyinwayo ndagcotywa ndingumfundisi necertificate but ndingumfundisi from kuNkulunkulu ndaphinda apha emhlabeni bandanyolwa yebo yes ndingumfundisi kaJehova then kukho into endiyifunde rasi apha ebufundisini ngoba ndaye ndaphuma eAssemblies of God ndawuqala iministry yabo kuba ndandinentshisakalo yothi imiphefumulo ntontontonto endabe ndiqoma ndokunqanbe ndisokolisa ama-Assemblies of God ngoba le nto ingathi itshisa mandedwa ndahamba ndoqala iministry ndowushumayela and abantu baresponda baza abantu ndabakhonzisa abantu qha into ibindibetha rasi kushumayela ndilambile shumayele awuna income akho nto ingenayo xa kuphela inyanga ujonge kwaba bantu babakuphi ishumi bakuphe umnikelo xa unjalo rasi ushumayela kungekho income uphela imessage kaThixo uyitshintsha wenze yakho imessage kuba ufuna aba bantu baxole okanye bafake imali uzutye yabo uyaphuma kule nto ithethwa nguThixo then sometimes uthi ebantwini uthi uThixo kanti uyaxoka kutsho wena uthi uThixo xa uthe ungathi uyebo khupha imali ethi